¿Sabías que millones de personas en el mundo sufren de bruxismo, pero muchas ni siquiera saben que lo tienen? Hoy te contamos todo lo que necesitas saber sobre esta condición que puede afectar tu salud bucal y tu bienestar general. Quédate con nosotros. El bruxismo es el hábito involuntario de apretar o rechinar los dientes. Puede ocurrir tanto durante el día como mientras dormimos. Aunque parezca algo simple, puede tener consecuencias graves para tus dientes y mandíbula. Apretar los dientes genera un desgaste que puede causar sensibilidad, fracturas dentales, e incluso problemas articulares en la mandíbula si no se trata a tiempo. ¿Por qué bruxamos? Las causas más comunes son el estrés, la ansiedad y problemas de alineación dental. Los síntomas incluyen dolores de cabeza, molestias en la mandíbula, dificultad para abrir la boca y desgaste dental. Me despertaba con un dolor terrible en la mandíbula y no sabía que era bruxismo hasta que consulté a mi dentista. Afortunadamente, hay tratamientos efectivos. Las férulas dentales protegen tus dientes, y aprender a manejar el estrés puede marcar la diferencia. Consulta siempre con un especialista para encontrar la mejor solución para ti. La detección temprana es clave para evitar problemas mayores. No dejes que el bruxismo siga afectando tu vida. Cuida tu salud bucal y busca ayuda profesional si tienes dudas.